Saluton kai bonvenon al nia Zamenhofa medito, sesdek kvin. Do, mi volas daŭrigi la kunmeditadon pri la tutmonda ligo de esperantistoj, kaj do ni restu je la fruaj jaroj de Esperanto, do ancora è la sama facte, è la sama articolo. E la fino, do in pagio sestec, trovigias quelcae demandoi. Zamenhof diras, antau ol mi presos mian proiecton, mi petas che ancau la aliai amicoi sendu alla redactio sia in proiectoin. Quelca è la plei bone proiecto esos presita in la esperantisto, ca è la proiecto ciu la plei multe placas al niai amicoi estos acceptita. Estas interesse ciu la plei multe placas al niai amicoi. Do, io mette stranga sintaxo. Por nia nun tempo e orelo, è compreneble. Sed, la plei grave demandoi, ciui devas esti priparolita in la proiectoi, estas. 1. Chio estas postulata por farigi membro della Ligo. 2. Chi era Ligo prenados la rimedo in materia alain por successa laborado? 3. Kiel devas esti organizata la clubo i locai kai en kia rilato ili devas stari el alla Ligo? 4. De kiui personoi kai per kia maniero la Ligo devas esti administrata? 5. De kiui personoi kai per kia maniero devas esti faratai la decido e tuscianta e la sciangio in la lingua. Do, essa stra interessa ai citivi demandoi, char en la visio, facte, au en la bildigo, se vi preferas, de Zamenhof, la ligo estu tutmonda cae loca. Ne estas landai asocioi, in moderni termini, mi diro la pioniera poco con le parole spri nazia e societoi, tio veni sposte, sed tio nestas ideo de Zamenhof. Zamenhof pensis pri ligo, tutmonda ligo, kun cluboi locai. Kai compreneble estas kelkaj demandoi. Chio essa spostulata por farigi membro della Ligo, cai la suba demando eble estas, ciu sufficias pagi cotizon ciuiare, au ciu oni devas legi, au ciu oni devas lerni la lingvon cotopo. Fakte, ni scias che citiu proiecto tute forfalis. Estis iel Hector Hodler, ciu poste starigante la Universale Esperanto Association in Genevo nel 1908, do post la Ido schismo facte, cae risponde alla Ido schismo, reprenis quelcaen ideoin de Zamenhof della Tutmonda Ligo. Estas catoi in citiu domo pro tio, quelcfoie mi rigardas en aliai partoi ne alvi, pardon. Cai do shainas al mi che citiu metodo che un Zamenhof usas nome starigi la grava in demandoin por priugi la plei bonain candidato in alla proiecto kiel fari gin do la principo restu fixa. La celo della Ligo, sed la maniero starigi gin povas shangigi lau la bonezzo della planoi. Sed kia maniere oni povas compari diversa in planoi pri la fondigio de iu proiecto. Starigi clara in demandoin.
al kiu oni devas respondi attente, kai vidu la demando e ne havas ne diru parto in kiu iras unu super la alia, ili estas vere disigitaj. Estas vere eroj kvazaŭ puzlo, kiu kune iĝas plano. Ŝajnas bagatelaĵo, ĉu ne? Oni povas diri, se tio estas tute banala. Laŭ mia sperto ne tro. Ni kun meditu pri tio, ĉar povas esti che multfoje, kaj mi ne parolas pri Esperantujo aparte, mi parolas pri group laboro, okazas che homoj ne sukcesas trovi komunan mesurilon por priugi compara in proiectoin. Cai starigi clara in demandoin pos esti lau mi bona solvo, bona strategio. Nicun medito per tio. To, dankon pro via attento, gis morgau cai antauen sen fine.